Nos cantaiamus a pare, che putzones, cando proiat e a de notte in sas concheddas. S'intrata la tuncaiamus chin ramos de linna, de linna sicca, e a dormire dormiamus in lettos de 'enu. No 'ini domos sas concheddas, 'ini nidos, ca s'arte de los arranzare l'imparaiamus dae sos putzones. Su bentu emmo, sicundu dae ube 'eniat bi potiat intrare in sas concheddas, ma s'abba e àteros animales nono. E in sas concheddas prus profundas non b'intraiat mancu su bentu, l'intenniamus a mùlios in foras, ma nois intro istaiamus caentes in iverru e a su friscu in s'istiu. Jeo no m'ammento in cale sèculu apo imparatu comente sutzediat chi una èmina diventat gràida. Pro sèculos e sèculos no l'ischia. Mi l'ammento ca metas bias m'est tocatu una vita de èmina. Istaiamus sempre nudos, mascros e fèminas, e sa diferèntzia la juchiamus sempre in dae innantis. Sa diferèntzia dae mascru a fèmina la 'idiamus in donzi ispètzia de animale e bidiamus s'usu chi de sa diferèntzia 'achian sos àteros animales e nois matessi. Ma 'it una cosa naturale, un'esperièntzia sèmplitze ca cuntentaiat su mascru e sa èmina. Cando una èmina 'it in calore e nd'aiat gana, su mascru lu cumprenniat dae sa dae comente si moviat, dae sa 'oche e dae su fracu chi li andaiat. E su primu mascru chi si nd'abitzaiat si li trumentaiat a sa 'ervechina, dae palas, ca sa èmina sa prima cosa chi 'achiat 'it a si pònnere a s'imbàtoro, mustrande sa natura chi s'aberiat e si tuncaiat comente una 'ucca morta de gana. Eo m'ammento comente 'achia cand'ipo mascru e cand'ipo emina. Cand'ipo mascru su sirile si m'intostaiat, chi pariat de ossu e cando 'ipo femina sa natura si funniat e mi nch'essiat a foras. Mascru o femina ch'esserepo, su chi m'ammento est su gòdiu chi daiat s'esperièntzia de s'unione de sas naturas. A pustis de custa esperièntzia, cand'ipo emina, mi ufraia, ma finamentas ufrata, cando nd'aio gana bi torraio. No ischio proite mi ufraio e proite sas feminas emmo e sos mascros nono. It una cosa chi a sa emina sutzediat gai, chene motivu. Comente no ischiamus, ne mascros e ne feminas, proite nos piaghiat a mannicare. Gai matessi no ischiamus proite nos piaghiat a giughere. E comente no ischiamus comente 'achiat su mannica a diventare sàmbene nostru, gai no ischiamus comente su gòdiu de su juchinzu pro sa èmina diventaiat ingraidamentu. Cheglio nàrrere chi no ischiamus su motivu de s'ingraidamentu, no ischiamus comente s'ischit como. Torro a nàrrere, totu it una cosa naturale, comente 'idiamus in sos àteros animales e in sas piantas chi frorian e daian frutu. Sa vita de su buscu it una vita naturale, chi 'achiat totu in sa natura, sa 'e su mascru, sa 'e sa femina, sa 'e s'omine, sa 'e sos animales, sa 'e sos unnos. Ischiamus totu e no ischiamus nudda, a ghisa de creaturas. Eo m'ammento chi mancu cand'ipo graida a bias ischio chi devio criare. A ùrtimu imbetze l'ischio, ca l'intennia sa criatura in matza movende·si che un'àteru corpus. Ma su dolore de cando m'illieraio diventaiat totu unu dolore It unu dolore gai mannu chi mi pariat unu gòdiu, o unu gòdiu gai mannu chi mi pariat unu dolore. E cando sa creatura naschiat, eo puru, comente 'idio chi 'achian sos àteros animales, mi la linghio totu e li daio a sùghere e totu comente cheriat sa natura. Ischiamus totu e no ischiamus nudda de sa natura. Ma est sa paràula ischire chi no andat bene. Una pianta cale si siat ischit totu de su chi devet ischire de sa natura, comente nde devet bessire dae su sèmene cando sa terra est cuntenta de abba e de sole, comente ponner raichinas pro si pesare e fozas pro respirare e truncu e ramos pro crèschere. Una pianta chi est una pianta ischit totu su chi devet àchere e sa prova est chi lu achet comente si tocat. Ma est unu ischire su 'e sa pianta? Est o no est unu ischire? Jeo e nois totu cantos in su tempus chi so nande 'imus gai, a ghisa de piantas, pro s'ischire e su no ischire. Però, a diferèntzia de sas piantas, juchimus pedes e non raichinas e nos potimus mòvere dae unu locu a s'àteru, cosa chi sas piantas non poten àchere, macari b'apat dies chi paren in gana de si pònnere issas puru a caminare, cando las mùlinat su bentu. Però, a diferèntzia de sas piantas, juchimus pedes e non raichinas e nos potimus mòvere dae unu locu a s'àteru. Cosas chi sas piantas non poten àchere, macari b'apat dies chi paren in gana de si pònnere issas puru a caminare cando las mùlinat su bentu. E juchimus manos pro tocare e pro distìnghere su crispu dae su lisu, su caente dae su fritu, s'ùmidu dae su sicu, su modde dae su tostu e gai nanne cropas de contràrios. Veru est chi a bias sos ramos de un'àrbore paren bratzos e chi un'àrbore juchet prus ramos chi non s'òmine bratzos e beru est chi b'at piantas chi si las tocas paret chi ti timan e chi ti campionen e chi si doghen. Bi nd'at ch'abberin sos frores a su sole e bi nd'at chi a su sole los tancan. Bi nd'at chi cando proet riden e bi nd'at chi cando proen pranghen. Su chi cheglio nàrrere est chi finamentas sas piantas intenden a modu issoro e distinghen e risponden a sos cambiamentos de su tempus. Distinghen sa luche dae s'iscuru, s'abba dae su sole, su bentu dae su pasu. Ma sos animales an prus possibilitates de distìnghere e connòschere e de si mòvere e de rispòndere. Un'animale sititu si non proet si movet finamentas chi no atzapat sa 'untana, o unu rivu o una pischina pro si catzare su sitis. E s'est famitu si movet in chirca finas chi no atzapat e si catzat sa gana. Beru est chi un'àrbore s'abba si la chircat suta de terra, chin sas raichinas, e poi nde achet economia, istringhende sas fozas a s'ora de sa cama 'e su sole. E beru est chi pro s'alimentare no at bisonzu de si mòvere, ca s'àrbore màndigat terra. In sos tempos chi so nande nois cumprendiamus totu custu e a bias imbidiaiamus a sas piantas pro comente bivian cuntentas de s'abba de sa terra e de su sole, fortes chi resistian a s'abba e a su bentu e aende una vita prus longa de donzi animale. Jeo m'ammento àrbores de su buscu chi los apo connotos semper uguales in dechinas e dechinas de vitas meas e chi si nde ridian de totu s'andare e bènnere e cùrrere e mòrrere de sos animales. E poi m'ammento comente sos frores chi morian minores torraian a bita a beranu, uguales. Nois assimitzaiamus prus a sos frores chi no a sos àrbores. Moriamus e torraiamus a naschire. Ma sos àrbores mannos pariat chi non morian mai. Sos chi 'an in tundu a sas concheddas los connoschiamus unu pro unu. Jeo b'arrejonaio, los tocaio, chircande de cumprender su segretu de su durare issoro, de sa fortza de su truncu de donzunu. E cantas vias apo disitzatu de cambiare sa sorte mea chi sa 'e s'unnu de chercu prus mannu chi connoschìamus. Juchiat su truncu totu lanitu e sas gristas arrivaian a chelos. Sa pratza prena de lanna cando 'it s'istajone 'e sos sirbones e nois nde potiamus mandicare a cantu nde cheriamus. Pariat de cantu 'it mannu su babbu de donzi cosa chi si moviat in sa terra. S'idiat ch'it betzu e sàbiu, prus de donz'àtera creatura. Si sas gristas arrivaian a chelos, sas raichinas a ube arrivaian. Jeo apo imparatu cosas meta dae cussu chercu e dae àteros àrbores. Sa passèntzia prima 'e totu e a m'acuntentare de su pacu e faeddare pacu, ma sa cosa prus manna ch'apo imparatu est s'importàntzia de sa vita, de su durare e de istare firmu. Tando non distinghìamus s'ànima dae su corpu, distinghìamus ebbia su viu dae su mortu E sos vios nos cumprendiamus totu a pare, òmines, animales e àrbores. E in donzi viu bivian sos mortos ch'aiamus connotu. A pustis de sa morte ch'aio atu rughende-nche in su trèmene so torratu a bita a colovra. E su tempus lu colaio in su trèmene e torraio donzi die a s'unnu de Lidone, m'imbolicaio in su trèmene e cando s'acurtziaiat carcunu m'ammustraio e si su carcunu si nch'annaiat mi sarvaiat. Panzos ch'aio àpitu cando ipo òmine. Disitzaio de mi lis presentare, nanne, so jeo. Su disitzu prus mannu it de torrare òmine e de diventare chercu po non tìmere ne àbiles ne astores e nen gatos. De sa vita 'e colovra m'ammento su càmbiu de sa 'este. E poi so istatu astore. Su munnu a lu 'ider dae in artu it un'àtera cosa. Su nidu in sas cambas prus artas e in dies de bentu pariat chi mi lu si mi lu picaiat. Astore so istatu e abilastru e tùrtura e palumba e murinàgiu e rusignolu e mèrula e cucu e corvu e gurtugliu e corrodda. Sa vita colat volanne e postu in sas cambas prus artas de sos sonnos. L'isco ca galu mi sutzedit in su sonnu de m'intenner volanne a alas ispartas dae un'àrbore a s'àteru e dae unu montricu a s'àteru. Apo pèrditu su contu de sas dias ch'apo volatu in aeropranu in cust'ùrtima vita chi so vivende, ma non b'at paragone. Su disitzu de jucher sas alas non mi lu catzo cando intro in sa matza de s'aparèchiu. Mi lu catzo ebbia in sos sonnos, cando mi torro a bider puzone e cando galu in campagna poto istare pasatu abbaitandemi su chi achene sos puzones. Tando m'ammento cosas chi jeo puru achio cand'ipo che a issos. M'ammento de comente achio su nidu, carrande 'enu chin su pitzu e ponendelu totu a intunnu bene bene, finamentas a lu acher tunnu tunnu e caente po sos puzoneddos chi cando naschian mi los mantenia meses suta 'e sas alas e si proiat non si funnian prima de aer postu pilu o pinnas issos puru. E so istatu ape e s'òrdine chi aiamus irboitande frores e trasportande chin sas camberas e s'inzèniu chi bi cheria pro acher sa fera de chera totu a mesura e poi prenare donzi chedda de mele o acher sa gata ruja e m'ammento de comente achiamus pro nos ammustrare ube b'aiat frores, sos ballos bi achiamus. Pro cussu so de ratza de mojaresos. Manneddu s'ùrtimu ch'apo àpitu aiat milli mojos e chin sas apes arrejonaiat menzus de su cliente chin sas commessas de sa Rinascente. E babbu, s'ùrtimu isse puru, it mojaresu. E no m'ammento chi mi la chi l'apa puntu un'ape, macari l'apa 'istu totu carragliatu de apes. E a mie, emmo, m'ammento chi carcuna m'at puntu in custa vita chi so colanne, ca s'idet chi no mi connoschen prus comente parente e chi no nos cumprennimus. S'arrastu chi mi annat, macari biva in campagna, est arrastu de sapone e de impiegatu, de 'estes de petròliu. Ma in sas àteras vitas aia nuscu de frores, de 'ozas de chessa e de puleu e de armidda e animales chietu. Pro torrare a su contu, totu sas vitas ch'apo bìvitu non mi las ammento e po nde contare un'ebbia de sas chi m'ammento, iscriende bi dian cherrer totu sas àteras colatas, semper iscriende. E poi, mancu oje ch'est oje, amus galu inventatu totu sas paràulas chi bi dian chèrrere po distìnghere totu sas esperièntzias chi si 'achen in d'una vita. Unu narat sa paràula vasu e li paret ch'at natu un'esperièntzia e imbetzes de unu vasu ch'est unu vasu non b'at paràulas chi lu conten ebbia torrande a basare si ripetit. E tando comente bos poto contare su ch'ipo cando so istatu unu de ostricu? Comente bos poto contare su gòdiu de sas dies de sole a pustis de dies de abba? Comente mi sutzaia s'alimentu chin sas raichinas e comente mi agradaiat a esser bestitu de gherdone e a respirare chin donzi 'oza, si su gherdone no 'it una 'este e sas raichinas non son bucas, ne sas fozas prumones, ne sa linna petza e gai contande. Como diat esser tempus de mi ghirare a bidda e de bi lis contare sa vita chi si 'achet in tzitate e de bi lis ispiegare chi sos chi creden òmines bonos ca nde 'aeddan sos giornales, sa ràdio e sa televisione sono a narrer sa veritate omineddos de pacu prus o mancu, chi a sa zente sàbia nostra non dian esser bonos mancu a lis ligare sas iscarpas, si no aeren in manos totu su potere chi juchen e chi no ischin mancu issos proite ca donzunu de custos omineddos s'abitzat s'abitzat de no esser fòmine ma ebbia un'ingranàgiu de màchinas semper prus mannas e semper peus. Su chi timo meta però est chi sien diventatas carognas finas sos chi son restatos in sas biddas e chi de balente non si nd'acatet prus mancu manc'inie, chi a fortza de iscolas, de giornales e de televisiones finamentas sos cumpanzos chi no aian àpitu sa disgràssia de cambiare pilu in tzitade si sien issos puru 'ènnitos po sas matessi laginas chi còmporan a ghisa de bestiàmene minutu sa zente de tzitade. De òmines che s'ùrtimu babbu e che sos ùrtimos manneddos ch'apo àpitu non bi nde naschit prus mancu in bidda. E mancu èminas che s'ùrtima mama. Òmines e fèminas chi s'idiat deretu dae s'annontzu, dae sa ghetata de sa manu e dae sa mirata chi de ministros e de ricones si nde ponian in butzaca cantos cherian, che mènnula o che nutzola.